Patut kaangkenin yéning erupsi Gunung Agung banget mawasana majeng ekonomi ring Bali, pamekas pariwisata. Sangkaning pariwisata Bali durung prasida katangiang. Pelaku pariwisata ngaptiang ring pemerintah mangda nincapang malih pamargin promosi pariwisata. Ketua Bidang Pariwisata dan Hubungan Internasional HIPMI Bali Adit Pande maosang, pawasana sangkaning erupsi Gunung Agung ring makudang-kudang galah sané sampun lintang, kajantenang mawasana kaon majeng pariwisata Bali, pamekas ring bulan November wiadin Desember warsa 2017. Recovery pariwisata Bali ring pangawit warsa puniki kajantenang durung banget mawasana majeng pangrauh wisatawan. Pinaka wewidangan sané banget ngandelang pariwisata, parindikan puniki majanten mawasana majeng krama Bali. Antuk punika, pariwisata pamekas ring promosiipun. Jadi untuk ke depannya di tahun 2018, khususnya di kuartal pertama, dampaknya masih lumayan besar. Dibilang sudah recovery, sudah ada sedikit, apa namanya, perubahan, perbaikan, tetapi masih di bawah rata-rata yang dari kita inginkan. Ya, rata-rata untuk tingkat hunian di kuartal pertama itu sekitar 30% sampai 40%. Jadi untuk di kuartal kedua kita lebih optimis sekali. Jadi dari Juni sampai Oktober itu saya rasa kita bisa mencapai di angka 80%. Kantos mangkin kawéntenan wisatawan sané pinih akéh rauh ka Bali, minakadi Tiongkok, Australia, India, miwah Inggris. Promosi pariwisata mangda katincapang malih, mawinan ekonomi ring Bali sayuwakti prasida katangiang. Adi Istiawan, Bali TV.